Senina ras turang, sepanjang pengalaman kami sebagai pembimbing meditasi i Retreat Center GBKP, lebih kurang 4 tahun dekahna, bage pe pengalaman kami berkat ku bas ingan-ingan pusat-pusat pelatihen meditasi, i bas percakapen-percakapen si ibahan kami ras pembimbing-pembimbing meditasi si ijumpai kami, bage pe pengalaman kami jumpa ras erbage-bage anggota perpulungenta, lit sada perserina kerina pergumulen si inanami kalak si ermeditasi, e me pengalamen ntah pe penggejapen i ja kurang igejapna ia ndatken kekelengen. Hampir kerina bage persoalenna. Kurang kekelengen. Belakangen enda, temue-temue Retreat Center si melalana kal ngikuti meditasi reh i bas kalangen remaja, bage pe pemuda ntah pe permata. Ras anak-anakta enda pe lit perserina ras si kataken kami ndai, ia pe ngenanami penggejapen i ja kurang idatna kekelengen. Khususna arah lingkungan keluargana. Kurang ikelengi nande, kurang ikelengi bapa. Enggo ka pe bage situasi tengah-tengah rumahna, lawes ia ku sekolah, ntah pe i bas teman-temanna si seumur ras ia, inanamina ka perlakuan si tidak menyenangkan, ntah pe ibuli ka ia, isakiti. Hampir setengah i bas anak-anak si ngerana ras kami i bas ibadah meditasi ngataken maka pengalaman ras teman-temanna si seumur ras ia pengalaman si pahit. Erkiteken kebiasaan teman-teman si rusur mencakapken kekurangan-kekurangan anak-anakta enda. La hanya kekurangan secara fisik, kekurangan keluargana, ntah pe ncakapken baban geluh, kondisi ekonomi keluarga ras si deban-si debanna. Enda erbahanca anak-anakta si ngikuti ibadah meditasi ngenanami kekosongan batin si luar biasa. Bage pe i bas jemaatta si lebih dewasa. Umpamana, lit pengalaman kami erbahan ibadah meditasi ras Moria, ntah pe kaum ibu i bas GBKP. Moria pe ngenanami persoalan si seri ras anak-anak ndai. Umumna beban pikiren erkiteken kondisi rumah tangga. Biasana i bas kalangen Moria, e me persoalan si mbelinna kal arah perbulangen. Perbulangen la nuduhken rasa hormat man ndeharana, ntah pe ipekitikna lalap ndeharana. Kenca anak-anakna mbelin, anak-anak pe ikut ka memojokken nande i tengah-tengah jabu. Itambah ka, bali bagi si inanami anak-anak remaja ndai, Moria pe ngenanami ka nge masalah si mberat i bas hubungenna sapih-sapih ia Moria. Termasuk icakap-cakapken, igosipken, jadi semacam bully ndai kang alu bentuk si deban. Adi percakapen kami ras Mamre, Mamre pe bage. Mamre umumna nggejapken maka sebagai bapa i tengah-tengah jabu, ia ianggapna hanya sekedar sebagai mesin pencari uang. Kami pendeta ibutuhken tupung perlu biaya. Jadi kami semacam petugas si ngelitken biaya. Kehangaten ras anak-anak enggo lanai bagi si gelgel nina. Waktu anak-anakna kitik denga, kompak tuhu-tuhu ras bapana. Main-main ras gedang-gedang wari, tapi kenca anak enggo dewasa, anak pe enggo ka mulai daramina pergaulen ras teman-temanna, berangsur-angsur hubungen ras bapa semakin menurun. Si terakhir e me orang tuanta Zaitun, ntah pe lansia. Umumna orang tuanta Zaitun ngenanami pergumulen si rata-rata e me masalah kesepian. Perasaan sunyi. Banci bayangkenndu gelgel rumah melala anak-anak, meriah je kerina anak-anak, mungkin rubatlah, makan bersama, tawa ras kerina i rumah, deba si melala anakna enggo sempat ibangun pe kamar i rumah, dua ntah telu kamar man anak-anakna. Tapi kenca orang tua ndai enggo Zaitun, kenca orang tua ndai enggo lansia, apai ka ia si enggo ka mbalu ntah pe itadingken teman geluhna, anak-anak pe enggo lawes kerina merantau, anak-anak pe enggo ibangunna rumah tanggana masing-masing, e maka pergumulen si beratna kal man orang tuanta lansia enda rasa sepi. Jadi kekelengen Tuhan, adi sikumpulken kerina kelompok-kelompok usia ndai, isimpulken kami e me lit perasaan kurang ikelengi. Ras enda masalah psikologi si seh kal beratna. Kurang disayangi, kurang dicintai, kurang diberi perhatian. E maka i bas hampir kerina ibadah meditasi si ibaba kami, tema utama ibadah meditasi si ibahan kami e me soal cinta. Karena hanya cinta yang sanggup mengatasi segala persoalan. Hanya cinta, tidak ada yang lain. E maka arah siaren enda, ipindo kami man bandu kerina keluarga-keluarga Kristen i ja pe kam ringan. Cuba perdiateken rumah tanggandu masing-masing. Apakah rumah tangga kita sudah melimpah dengan cinta? Piga-piga permata si ngerana ras kami, pergumulenna e me, la igejap nande kekelengen mon-mon i bas ngerana enda. Mungkin anak-anak la pahamina maka nande kekelengenna ngenanami melala kal pergumulen. E maka, tupung nande merawa nggurpas, sakit hati permata enda. Lit sekalak permatanta ngatakenca, "Aku hampir bunuh diri, Pendeta," nina. "Engkai?" "Sanga si ndai merawa nande," nina. "Erkailah ko pe maka tubuh pe," e kalimat si peseh nandena, "Erkailah maka engko tubuh pe." Seolah-olah ada penyesalan, padahal ah ndai hanya keluar spontan arah babah nande tanpa dipikirkan sebelumnya. Tapi ah ndai menjadi perenungen mendalam man anakna. Jangan-jangan kehadiranku di rumah ini hanya untuk menimbulkan masalah bagi mereka, bagi orang tua. Aku hanya jadi beban di rumah ini ternyata. E maka dungna anak-anak memutuskan untuk mengambil jalan pintas. Piga-piga permata si jumpai kami, masalah utamana i rumah e me, "Tidak ada yang mendengarkan saya, Pendeta. Tidak ada yang mendengarkan saya. Akibatnya, saya mencari teman-teman yang seusia dengan saya, yang bisa mendengarkan pergumulan saya," nina. E maka ia keluar dari rumah untuk mencari teman-teman yang seumur atau dalam tanda kutip senasib. Engkai maka kataken kami senasib? Teman-teman si daramina, e me teman-teman si ia pe la ka ndatken perhatian i rumah. E maka kita metenget orang tua, khususna kita perbapan si anakta lit anak perana. Adi anakta e enggo mulai-mulai rusur mulih ku rumah melawen, artina di atas jam 11 maka mulih ku rumah, atau bahkan dini hari, alu alasan, "Ini kan masih libur corona, Pak. Ini kan libur covid ini, semua juga orang di luar. Ngapain saya cepat tidur? Kan besok juga nggak sekolah." Seolah-olah alasan masuk akal, tapi ia mencari-cari peluang gelah banci ndarat rumah nari. Enda pe perlu si perdiateken. Atau memanfaatkan jaringan media sosial enda guna menghubungi kalak si deban, si dalam tanda kutip senasib, seperasaan ras ia. Lit sisi positif, tapi lit kang sisi negatif. Sabap nina sekalak anak nehken pergumulenna man anak-anak si deban si labo ka dewasa, si seri ka pergumulenna ras ia, kecenderungen ia terlibat ku bas pergaulan bebas ntah pe narkoba terbuka luas. Enda pergumulen-pergumulenta. Kekelengen Tuhan, lit sada pengalaman si ate kami bagiken kami man bandu. Ternyata anak-anak KAKR, anak-anak si kitik denga di SD lah, di bawah 12 tahun, pe ngenanami pergumulen si seri. Kami pernah melangsungken sada ibadah meditasi man anak-anak usia 12 tahun ku teruh. Si sebelum meditasi ndai begitu ceria, sebelum meditasi main-main, kiam-kiam, tempa-tempa, labo lit persoalanna bagi anak-anak si deban. Tapi kenca benaken kami ibadah meditasi, nderkuh ia kerina. Jenari kenca ibuka kami sesi konseling, kepeken terungkap maka melala kal pergumulen anak-anak KAKR enda si la teridah arah penampilan di luar. Itehna lit masalah nande ras bapana. Itehna lit pergumulen i rumah si hebat. Itehna nande ras bapana lanai bo sikeleng-kelengen. Ras e menimbulken rasa takut, cemas. Engkai maka cemas anak-anak? Sebab anak-anak menggejapken dirina adalah pribadi yang rapuh dan tidak kuat. Dia sangat membutuhkan atau sangat bergantung kepada orang tuanya. Dan ketika anak ini menyadari bahwa orang tuanya semakin tidak mencintai, semakin tidak saling mencintai, cemas ia. Cemas yang sangat hebat, sebab lit kekhawatiran ke mana nanti saya pergi, kepada siapa saya bergantung. E menimbulkan frustrasi si luar biasa. Enda itemuken kami engkai makana usia-usia remaja rentan kesurupan. Bagi sebahagian kalak ianggapna enda kemasuken roh-roh jahat, tapi pengalamenku selama 15 tahun jadi pendeta, labo roh-roh jahat si mempengaruhi kalak si kesurupan, tapi justru depresi karena tidak mendapatkan cinta kasih yang cukup. Banci pagi itelitindu, anak-anakta si cukup perhatian, cukup cinta kasih, selalu dipeluk dan dicium oleh orang tuanya, tidak pernah kesurupan. Tapi anak-anak yang cemas, anak-anak yang depresi, anak-anak yang ketakutan, anak-anak yang hidup dalam lingkungan yang tidak sehat akan mengalaminya. Jadi kekelengen Tuhan, i bas sesi meditasinta Sabtu enda, ipeseh kami man banta, mari kembali kepada keluarga kita masing-masing, perbaiki keluarga kita masing-masing sebelum waktunya terlambat. Mari lebih banyak memberi perhatian dan kasih. Orang tua, sering-seringlah saling menunjukkan cinta di hadapan anak-anak kita. Genggam tangan istri atau suami kita, peluk mereka dengan lembut dan mesra di hadapan anak-anak kita, untuk meyakinkan anak-anak kita betapa mereka masih sangat saling mencintai. Itu menenangkan anak-anak kita. Lalu peluk lagi anak-anak kita sepanjang hari, sepanjang ada kesempatan. Berikan mereka ciuman hangat, puji mereka, hargai mereka, jangan jadikan rumah tangga saudara sebagai pengadilan. Jangan mengangkat diri saudara sebagai jaksa penuntut umum terhadap kesalahan-kesalahan anak kita. Tapi jadilah sahabat, peluk mereka, berikan mereka cinta, dan saksikan pertumbuhan mereka luar biasa. Dibata si masu-masu kam kerina kekelengen Tuhan. Salam hening i bas Retreat Center GBKP nari. Kekelengen Tuhan, mari radu ras kita kerina ertoto. Ertoto kita. Bapa si mada perkuah ate, Tuhan ulu kegeluhen kami, Dibata si la erngadi-ngadi engkelengi kami kerina. I bas wari enda Tuhan ertoto kami, nandangi kerina kekelengen kami, i ja pe ringan si megiken siaran enda, si ngenanami seh kal buena pergumulen kegeluhen, inget kami guna ertoto nandangi ia kerina. Si la ndatken kekelengen si bagi arusna, si la ndatken perhatian i bas kalak si engkelengi ia arusna, si ngenanami pergumulen si mberat erkiteken ibully i bas pergaulenna. Man kekelengen kami si tading i bas rumah tangga si berantaken, si nande ras bapana la sikeleng-kelengen. Toto kami nandangi ia kerina, Tuhan. Nandangi orang tua-orang tua kami, Zaitun ntah pe lansia si kelungunen, erkiteken anak-anak kekelengenna enggo kerina ndahiken dahinna merantau nadingken orang tuana si sada. Inget kami ertoto nandangi ia kerina, Tuhan. Terkhusus bas wari si sendah ertoto kami pe nandangi kekelengen kami Fitra Nuraini Beru Ginting. Ertoto kami, Bapa, nandangi kekelengen kami enda. I ja Tuhan nande kekelengen i tengah-tengah jabu, Pertua Ernawati Beru Tarigan, i bas piga-piga waktu enda ngenanami pinakit si mberat, e me stroke ia. Mindo kami perkuah atendu, Tuhan, pepalemndu serayandu enda i bas pinakit stroke enda nari. Tambahi lalap gegeh semangat man bana bage pe kerina isi jabuna. Mekuah atendu, Tuhan, kekelengen kami enda. Bage pe terkhusus i bas rencana kekelengen kami Fitra Nuraini Beru Ginting, i bas bulan Agustus enda ngelangsungken rencana perjabunna si badia. Kam si masu-masu, Tuhan, bereken gegeh man bana, pedauh kerina alang abatna, gelah kerina sura-sura kekelengen kami enda banci tersehi. La kami lupa ertoto pe nandangi kekelengen kami si tergelar Ira. I ja kekelengen kami enda ngenanami perbeben si mberat, Tuhan, erkiteken bapa i tengah-tengah jabuna, tek denga nandangi kiniteken si dekah. Kam si masu-masu, si mpegegehi, si nuktuk pusuh peraten bapa kekelengen enda, gelah mulihken ia man bandu ku bas kiniteken si tuhu-tuhu, bage pe pegegehi kerina keluarga, nande bage pe ras anak-anak kerina, gelah ula terpengaruh i bas kiniteken bapa kekelengen enda. Kuasai keluarga enda alu Kesah Si Badiandu, Tuhan, pegegehi ia kerina, Bapa. Mekuah atendu, kerina kekelengen kami si la sempat itotoken kami bas ingan enda, si ngenanami erbage-bage pergumulen i bas geluhna, tek kami man bana pe seh kap keleng atendu si simpar. Bujur Tuhan, i bas Yesus kami enggo ertoto. Amin.